Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dunsanak, sahubung lah lamo ndak basuo, kini ko ambo mulai lai cando nan talalah, tapi dengan karakter berbeda. Ambo bacokan kesimpulan era lareh nan duo. Apo itu lareh, bilo timbulnyo lareh? Berikut rahasia kenapa tambo atau sejarah Minang dirahasiakan dengan tidak membubuhi nama tahun. Padahal kalau bagi para pengkaji, tahun itu akan terbaca. Ya. Baik, dimulai ya. Ini dibacakan dari 19 tambo yang ambo tarek di Minang, ambo simpulkan ya. Ambo simpulkan awak fokus era lareh. Oh, lareh yang menjadi lareh di wilayah masing-masing. Dan apo iko lareh, bahasanyo lebih lanjut ya. Siapa yang menciptakan lareh, apo tu tugas lareh. Cuman yang jelas, data ado di ambo, dari era lareh ko di bawah tahun 1914, itu sangat jelas di tambo tersebut wilayah suku-suku, suku masing-masing. Nah, jadi kalau ado yang direbut, yang dirampas, dengan bermodalkan peta era lareh, itu akan bisa dituntut lagi dengan secara hukum, perebutan, perampasan hak wilayah tanah. Begitupun mengenai pengalihan fungsi yang telah jadi suaka, yang direbut oleh tata pemerintahan, itu bisa kita usut dengan hukum tata pemerintahan itu sendiri, ya. Saya bacakan. Nah, kelarasan Pagaruyuang diawali Datuak Magek. Kelarasan Saruaso, Datuak Rajo Malano, lalu lanjut kelarasan Bungo Tanjuang, Rajo Timbul, Datuak Rangkayo Mulia. Nah, ko bagian luhak Tanah Data, ya. Kalau di bagian luhak 50, Datuak Marajo Simagayur, suku Patapang, Koto Nan Ampek. Lalu Lutan Datuak Bagindo Simarajo Nan Panjang. Ko ambo ka mancetak buku ko, dunsanak. Lalu kelarasan Payo Basuang, Payo Basuang Tiakar Andaleh Nan Munggo, oleh Tuanku Lareh Datuak Muncak, suku Dalimo Tiangkar, ya. Lalu kelarasan Banua Ampu. Ko tambo nan ado di ambo ko, sanak. Kelarasan Banua Ampu, Marzuki Datuak Banaro Panjang. Kelarasan Kapau, Sutan Pamenan Datuak Rajo Labiah. Selengkapnyo ko wakatu dek singkek kan. Masa Raja Kecil di Pauah. Pauah ko macik tu ko, sanak. Kelarasan Sandiang Baka, Sandiang Baka, Lilih Datuak Bandaro. Kelarasan Lintau, Taib Datuak Sikoto. Lalu kelarasan Sijunjuang, Hitam Rajo Palembang. Maninjau apo ge lengkap dek ambo, sanak. Alah sanak tu. Tu di Pasaman yang manjadi lareh tu, tunggu lu, sanak. Ko yo lareh. Kalau wilayah Maninjau, larehnyo Marajo Ali Tuanku di Pandan. Tu Anam Koto tu. Kalau Ampek Koto, Marah Adil Datuak Pangulu Basa. Kalau di Pasaman, Sidin Daulat nan Dipituan. Kelarasan Lubuk Sikaping, Tolong Datuak Besar. Kelarasan Sundata, Sutan Patuloh Tuan Kali nan Besar. Model itu kurang lebih. Jadi bahan alah ambo himpun, buku lah mulai ambo susun, saketek-saketek ambo bagian ka dunsanak manjalang sudah buku tu, ya. Tu tidak logika ilmiah kalau ambo ndak macik janji jo tambo. Wilayah 19 kota, 19 kabupaten tu jaleh dek ambo tu, dunsanak. Buliah jaleh nah, dunsanak, apo tu nan lareh, apo tugas-tugas lareh. Ya. Oke, siap. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jikok dunsanak mandukung akun ambo, silahkan di-retweet, duet, bagikan. Awak bahas beko dengan di saat live, ya.